Naa enkolong nabo natum esiai natodua apa naa sidai naa entasat apa namanya Nairobi peyie elo aaku olaasani liatua aji mayiolo enaa kaidim atejo house boy Ee, house boy. Ee, house boy. Neeku naa nanu olo aitobirisho tiatua aji niyiolo naa siyie olee tenejo duo alo aaku kejut enkaji nisuj inkikombeni Meyiolo naa lewa lormaasai. meyiolo naa lewa lormaasai ina toki. Naai naa Nairobi naaya naa Mary Supet Show, inspiring lives. Olaing'urani le Mary Supet Show, supa oleng agira airoroki ene enkolong e taata Enkae olong nagira ayaki Enkai shakenisho sidai oleng osinka le Nkai oing'ua idia shoto oormatapato Reverend naa keliki ake yiok enkarna enye. Agira ayaki shakenisho ooltung'anak maisha ntokitin naimaitie iltung'anak ometabautu ewueji netii. Yiolo ajo ore pooki toki naa process ore pooki toki naa ke safari doi. Yiolo ajo ebaiki ning'orita kewon nidolta iyie enaa unajiona kama Mungu anakuchukia kila kitu ni safari yani there is a journey ketii esafari naimari naa ore itii ina safari meishaa nikigila tau idol ajo etii iltung'anak laa keya neok osumu irkulie tenkaraki aa ore egira aimaa esafari name naa teniton ang'iri tinewueji ake enaa sininye Joseph maisha enkatini e Joseph penyo ajo eimayie apa ninye osina sapuk kake eitu eiting osiligi etotona tiatua Enkai ometabau enkolong enye. Ore naa taata tiatua erishata e Mary Supet Show kiata osinka le Nkai naa kayieu ake naitoomon naa karibu oleng remember to subscribe kaji Mary Supet ene Leshao nayau osim nagira aitoomon ena rishata karibu oleng. Ashe oleng. Reverend. Ashe oleng. Ehe, meisi Enkai. Amen. Iroroki olaing'urani le Mary Supet Show. Ashe oleng. Airoroki taa olaing'urani laing'orita iyiook tena teipa tenkarna olaitoriani Yesu. Ore inkarn ainei naa kaaji Reverend Moses Ole Mairena. Ehe. Aisiaisho tolosho lormatapato te town naji Mile Tisa toonkanisani e Faith Evangelical Free Church naisho Enkai enashe. Amen. Ee. Wow! Karibu oleng erishata e Mary Supet Show. Ashe. Toliki iyiook ajo kaja apa ikununo maisha igira abulu tenkaraki saai. Ashe. Mary aisho Enkai enashe tewueji netabawua Enkai. Ore enatabawua natejo Enkai Ebeneza. Amen. Amu ebaiki naing'ua enelakua natotiwuo enitu apa aanyu ajo kaidim atotiwuo kake aitotiwuo naa Enkai tenkaraki empiris. Amen. Ore nanu Reverend Moses Mairana naa aiteru apa abulu tormarei le papa apa ore apa papa kira iyiook kutitik naa orpayian karsis oleng. Kake ore peelo nepuo mali nesujaa nikibulu iyiook mekure eetae toki. Nikibulu naa kira nkera onkolia neshomo nkishu asujaa oltasat nikibulu naa aa ntasati naitubulu iyiook neidapasha enkang amu nejia naa etiu enkang tenelo olopeny. Neeku naa kila entomononi nenyok aitubulu nkera enyenak. Nikibulu naa mekure etii toki enkang etaa ore enapa arsisi epapa naa te history kining'oo. Ining'oo ake intae ajo kekarsisi apa. Ekining'o ake ajo eeta apa nkishu kumok oleng. Neurei amu olteritoi apa, neure olaji naa olaiguanani, neeku duo oltung'ani apa likining'oo historia niking'uar apa enanata kineputua kake itu naa kinepu. Ore nanu tenkaji e yieyio nara oldung'oret nanu olayioni kiti, nanu naa edung'ore ina tasat apa olterito, nabulu etii naa kulikae ayiok oobaya okuni tedukuya nanu ontoyie. Nabulu terishata nagol oleng. Naa ore paabulu naatemaki doi yeyio sukuul, nalo dii sukuul kidogo, naisuma peno, neeku naa eitu elo enkisuma amu mikiata naa toki. Ore ilalashera lainei nemegol sininche, nemikiata oloisume, neeku naa metii olikijo keeta esiai, nkishu ing'oritae neshomoita ninche nkishu. Naya erishata aisuma kidogo, naa ore atii naa erishata e primary nelotu naa maisha agolu amu iyiolo ajo ore sukuul kipotuni naake iropiyiani nemeetae naa iropiyiani ina rishata nalotu aipang'u tenkaraki metii impisai enkolong nabo apa naipotunyieki shilingi mia mbili ore naa paipotunyieki mia mbili naipang'u naake nalo naa ang amu kearari naa oltung'ani ajoki shomo yau tiang najo naa alo ayau metii najoki ntotona maing'oru. Nalo enkang olalashe lai apa duo laa ninye apa kidolta anaa duo egol ninye kidogo najo naa alo naajoki mikiata mpisai ibidi peyie amu ainepu eeta apa orpayian oshulare najoki ore amu keyieu ele payian olchekut rrita iyie kuna kishu ore peeku musho olapa naa ekitum ena mia mbili nishuko iyie sukuul. Ore naa apa ormushaara naa mia tatu inkishu naa piilo. Neeku nairrita taa kuna kishu ele payian nebau musho olapa ore naa mia tatu inakata naa kees esiai sapuk mee duo tenakata. Tenibung'i apa mia tatu naa kinyang'uni irkarash ninyang'uni enkurma. Ore naa peebaya musho olapa naibung ena mia tatu naitadamu enapa sukuul ajo naa kayieu nashuko. Nejo ke ore iyie eninko matang'as atumo amu ore kuna pisai naa kiyieu niking'as aasie entoki naje wenaje. Ore taa inakata ara nanu enkiti ayioni neeku naa maata sii duo say sapuk ashu ewalata sapuk maidim duo sii aturrumoi atejo lasima paalo. Ore naake peelimu olalashe lai ina neibidi naake paanyorraa amu ara naa kiti natii abori enkitoria enye naa ninche loopapa lainepua metaa maidim duo ataasaki koon uamuzi yoyote te maisha. Nalo taa nejia naipang'ie taa sukuul tine amu aendelea naa nanu aaku olchekut naigeri naa te shoo naendelea nelo maisha nejia. Naton taa omeetuni nemurati iyiook nemurati naa iyiook nemeetae naa aitoki baada pee emurati iyiook nikidamu apa aajo eking'as aapuo aaku irmurran. Nadol apa nanu ajo maidim ataa ormurrani amu mikiata toki ore naa irmurran naa kemanaa aanya indaiki toonkang'itie neeku awoshito ajo amaa tenikipuo endaa ang nikinya endaa ang nikijo kiponu ena ang ang metii endaa naany apa aaku ormurrani tenkaraki ina. Niany aaku ormurrani. Naany aaku ormurrani. Ore duo apa amu ore iltung'anak lenkang ang naa kenyorr apa murrano naarakini taa ormurrani najoki tapala amu maaku entapala amu maaku. Ketii duo apake iltung'anak lemeeku irmurran? Ee keetae naapake iltung'anak ooji irmusanik paa ile sukuul naa apa. Ore naa sii iyiok amu kitadamakinote apa sukuul neeku keya iyiok aajo irmusanik. Nikiya naa kiaku irmurran nikiyany apa kiaku irmurran kira iltung'anak okuni. Neeku irmurran iyiook tenkang ang kira imiet nikipuo naa okuni aaku kiaku irmurran hoo ninye ake obo alotu aaku baadaye nikipuo naa aaku irmusanik. Ore naa peeku ina nikipuo isiaitin nenyamalu isiaitin amu mitu naa sii isuma neeku esiai oshiake eetae ashu labda nkuti kibaruani inkarrisho ntokitin taa nijo nena. Nalo nagira alo airrita nchoo nchoo oltung'anak ore naa enkolong nabo natum esiai natodua apa naa sidai naaya entasat apa namanya Nairobi peyie elo aaku olaasani liatua aji mayiolo enaa kaidim atejo house boy House boy. House boy. Neeku naa nanu olo aitobirisho tiatua aji niyiolo naa siyie olee tenejo duo alo aaku keju tenkaji nisuj inkikombeni. Meyiolo naa lewa lormaasai. Meyiolo naa lewa lormaasai ina toki. Naai naa Nairobi naaya naa entomononi naata enkerai nabo neeku naa eyieu ake ninepu ena aji enye etaa safi etaa sidai kake olee taa otii atua nikira taa irkijanani nara naa orkapipi amu eton mikiyiolo esiai e town nikiure irmeek enikidol kulo tung'anak loonkilani kake aishopo naa nkuti kilani tenkaraki etaa naa Nairobi aloito kake enkinyara aishopito. Naton taa tine naton naasisho olapa obo. Ore naa ilewa lormaasai naa kenyamal amu keeta hasira nemen intomonok neeku aewuo sinanu anapita ina mentality hoo duo nara naa oloti barnoti ogira aing'oru esiai kake aata ina mentality naa nameni intomonok. Neeku imen mpaka entasat nikingerito. Ee mpaka duo ena boss ai amu keya naa naaji ailepilepaki keya naa naaji ailepilepaki ajoki neton duo ake itu ias entoki naje itu ias entoki naje ore naa peekilepilep naitoki aing'or enaa entasat. Neeku naa ayieu naitoki aaku mayieu sii nailepilepaki ayieu naa naliki ake ajoki mayieu ororei amu mayieu naa ororei. Ore naa emboss nening'ito naa ajo ninye oltung'ani kitok neeku naa kejo keyieu nikijoki aa najoki aa mayieu ororei nikinteru naa aishankarra apong'oo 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 ore naa enkolong nabo najoki apa kayieu najut esiai alo enkop ang amu mayieu ororei lenkitok. Ore naa nanu atanapua ilo tau lormaasai ilo tau lorpayian lormaasai kitu kama hiyo. Nedol naa apa ena tomononi nedol apa ajo aata naa oltau ake le kimaasai tidie wueji najoki naa mayieu ele rorei naaku mikigira ailepu naa kayieu nikincho ormushaara apa lenkop ang. Naa teipa kinkosanate nemeetae naa iropiyiani ake tina kasa ake naalej naajoki ore taisere naa kaisho iropiyiani piilo enkop inyi. Najoki ah mekure aanyu entaisere kayieu naa kairrag ata nekenyu nayok alo ang. Naajo taa ade apare naalaikino naalej ajoki mairuraga naa peyie ore tadekenya naisho iropiyiani piilo. Eton taa eitu ajeu mayiolo Enkai eton aa kara ake orpayian oloito. Ore naa tenkakenya neyok saa kumi na moja amu keesi apa tenkopis e Nairobi neyok neshoroo enkayioni enye. Nainyototo sinanu saa kumi na mbili najo ainyiototo eshomo. Nadamu ajo kai taa aikunari naa nanu oota funguoni lena ang napik ake enkaji enkifuli ofunguo tiatua amu iloshi funguoni laa kemanari taata nitau lock napik ake tiatua naiken enkaji tioriong. Najo kalo enkop ang toonkejek amu maata mpisai. Atii taa Nairobi. Nemayiolo Nairobi napa enkiterunoto paalo Nairobi neeku tenaipang'u mayiolo enchoto natii enkop ang kenaalo kena naipang'u taa najing atua Nairobi. Najo naikilikuanisho naa kaikilikuanu apa te town enkop ang ewueji neji Irbisil nemeyioloi naa apa inakata te Nairobi ewueji neji Irbisil pookin enitum orbaribara enijo Kajiado. Najo naikilikuan naajokini itu aikata kining enkop nijo ina. Namanaa, namanaa taa. Ore baada oo saai are nalo ade atum ormaasani oota ilkarash otii Nairobi. Ninkilikuan. Naikilikuan papa kamaa kayieu nalo Irbisil kai etii Irbisil naikilikuanishore metayiolo. Nautaki orbaribara le Lang'ata. Pilotu toonkejek? Paalotu toonkejek enkop ang. Ehe. Nang'amu orbaribara le Lang'ata Mm. alotu taa taata amu enkop ang alotu. Aha. Ore apa inakata Nairobi nemiding'a duo taata enkop apa inakata anaa tenakata. Aha. Naimu taa Lang'ata toonkejek Mm. nalotu, nalotu ore paabaya Ngong nabaya ine aing'or Ronkai. Ee. Naimu Ronkai. Ore taa paabau Ronkai town naajokini etataanaki Kiserian ende wueji etii. Ee. Nainepu likae payian obo najoki ayieu nikiret aisho tikit nalotie Kiserian. Meyiolo naa sinye ajo anyamal natanaure amu Nairobi aing'ua toonkejek. Najoki shie paa ormurrani alo aisho tikit lenda town eloito. Amaa maishu. Najo sawa naibung orbaribara nalo mpaka Kiserian. Naaret oshi Enkai teine nainepu orpayian obo oloito osinya naliki ajoki ore amu anyamal ele toshora iyioki. Kake isinya amu kaloito aloito ang ijo inkosanari duo orboos neeku aloito. Naalaki taa engarri ore apa inakata Kiserian tenilo te Kiserian Isinya naa arbaini. Naalaki taa engarri nalo adou toosinya noo saa kumi na mbili. Najo naa adou ashomo duo omaatushulai elukunya neeku meekure ayiolo meekure aata ramani enkop aitobiraki. Neeku ore paadou nemayiolo enchoto natii Kajiado natii tendaalo e Nairobi aing'orr noo Kitengela. Ai aitoki ashuko. Aing'orr taa Kitengela. Nalo naa ore enoshi kata alang'ita ilo daraja naitoki ajo anijo doi amu meeta oltaraja olangi tenepuoi enkop ang. Naikilikuanisho taa irmaasai naajokini Kajiado iko side hii nabaya ina taa. Ore naa apa amu kegol apa nkera ormaasai nisulaki apa nekuna porinini ang nadol naake ajo eshomo enkolong nayieu nairrag nemayieu nairrag inkang'itie eiking'a nemayiolo neeku kajo aing'oru entim naiding'a nairrag amu inakata adung ajo ara salama tenairrag ong'ata. Ore naa orkaputi naa keisiaja inakop amu iyiolo naa enkop osinya najo naa aing'oru enetii entim metii najo kalo ake nanu ore ake peemisimisu nadou kuna kujit enkaun nairura. Ore naa Enkai naa ketii ore aloito nelotu enkiti pickup nang'era siadi kake eeta naa dukuya naibung nang'as agiroo nelo aitashe naa teidie neshukunye tekurum nelotu najing najing kurum mayiolo naa apa entoki naji lift ajo nchooki lift kajo duo ore pintashe pee kishoroo oltung'ani nikilo aitadou najing naake nalo nitadou oltung'ani otii siadi dukuya tedukuya peno najoki tadou dukuya naduo najing nayau naa mpaka Kajiado ore paabayu Kajiado naajoki apa najoki tadou niyau mpisai paa nyoo nanu naishoo iropiyiani najoki maata naajoki nijing engarri ai nimiata iropiyiani ee maata mpisai nadol naa ele mekie ajo ijo kaagira aing'odole neeku kayieu nabol ena milango aisik nemayiolo nilooka naa ormekie engarri nemayiolo enitaunyieki ena lock neeku naa apupung'ita engarri ayieu nabol Nemiyiolo. Naaton sininye aing'or naa apa maishinda nikitoni aing'ura pokira tengarri. Ore taa peedol ajo meeta ele tung'ani ujuzi yoyote naaboloo nadoyio nalo najo naa adou saa moja ya jioni etaa noo saa nabo enkewarie. Najo ore taa enaiko amu mairrag town kaipang te town aing'oru enkiti sero nairrag amu kinyorr entim aalang town amu kiure town. Etii naake enaduo ai naarikito. Ore naa enoshi kata aipang'ita te town eetae apa tenkop ang orpayian obo laa ninye apa oota engarri o Land Rover. Lapa Land Rover lapa 110. Najo alo nainepu ele Land Rover lele tasat naa olenkop ang naa. Niked. Naked nadol najoki ero kanyoo dii iyasita? Najoki esiai aing'ua ore taa sinye aikilikuan naata iropiyiani naajoki tijing'a engarri maape alotu mpaka Irbisil nadou. Nelotu naa oshi kata ena mama nejo nashukunyie ahomo nanu naing'oru naing'oru nalau. Ore naa paalau nelo eredio aitangasa eredio oltung'ani oimina. Nemeyiolo enkila duo naishopoyie hoo duo naa enkiti tishat napa nijo ebaata. Nelo naa aitangasa ajo aata orkijanai oimina le siai oota enchati entisha nado neishopito namuka ormaasai nkinyara. Ore naa ninye egira aitangasa enkolong e are naadoli nanu tiang. Neoshokini esimu aajoki naa neishori irkiliku amu meetae apa isimui neishori irkiliku aajoki enotoki orkijanai eewuo ang. Nejo basi ntoo paa nalotu nayau iropiyiani enyenak. Neyauni kuna pisai ainei nishori olalashe lai naayakini. Najoki mayieu nanu impisai ina kitok amu aitesa apa ina kitok. Mayieu ninye tano. Naing'ua taa. Nabik taa najo kaing'oru esiai kake meekure alo. Neeku igira aimaa imbaa naarrish. Agira aimaa maisha. Itayiolo ina saa Enkai? Mayiolo. Kanu iewuo ayiolou Enkai? Atotona nalotu ayiolou Enkai aidipa tolari loo nkalifuni 1996. 1996. 1996. Itaasishe aasisho? Ataasishe nalo nchoo irmoruak, nalo nairritisho, namanaa taa naimu maisha nagol oleng. Amu mikiata naa entoiwuoi naata engolon nikimbung'aki maisha. So neeku teniata induat niata, neeta endamunoto niata, miata namna. Igira duake aipambanare openy aing'uraa enaa intau keon tina hali nitii, piing'uraa enaa ijing enkae maisha napaashari. Kanu iewuo ayiolou Enkai? Nalotu ore peeku olari 1996. 1996 kigira aipidoki ina kewarie enye aang'amu 1996. Nalotu taa kanisa natii likae sinka lenkai apa lorkokoyo namadou te Kiswahili oleng ina rishata najo naa alotu naning egirae aihubiri ororei le Nkai nanyor ele rorei nagira taa ainining nainining tau metejo kang'ae nayieu nejeu nailepie oshi nkaik pokira are amu adamu oshi ajo nkaik pokira ailepie naipotuni taa dukuya naomonokini najeu najoki ake nashuko esiai nashuko orkaputi nalo nalo airritisho nalo airritisho taa najo naa alo airritisho meyioloi siinye Enkai neeku ore ena ang natii nitoki aaku enyamali amu meyioloi Enkai nanu ake otajeuo nemayiolo ainosu ena jeunoto arashu atoliki likae tung'ani enikinko peejeu neeku naa challenge nagol oleng naisho Enkai empiris naton oshi torkaputiei nalotu Enkai aipot naipot oshi Enkai atii shoo ake atii enkang orpayian ake naisho oshi Enkai olola ore tenkawarie nairorie olaitoriani naajoki oshi kayieu nishuko ang pee kilo aasaki esiai eton taa itu aikata aaku olalikioroni itu aihubiri eton aa labda enkolong nabo aitau ushuda te kanisa naning oltoilo le Nkai ashomo apa orkaputi naa lenkai isho empiris ore ena ang nashomo airritishore naiteru biashara oonkukui tiatua ina ang natum inkukui naabaya arbaini naara inainei nagira aramatu taata aramatisho tena ang naning oltoilo le Nkai laatiaka shomo ang shomo taasakaki esiai Ore naake toonkuti olong'i are najoki orpayian kayieu nalo enkop ang kake meyiolo apa sababu najoki kayieu nalo enkop ang kaning'ito ake paashuko ang. Najoki sawa taanyu naa musho olapa paisho ormushaara. Ore peebau musho olapa naisho olapa mushaara nadumu inapa kukui ainei nalo enkop ang. Ore naa paabau enkop ang nemayiolo enaiterunye ena likioroto naatiaka enkiyang'et Enkai paalotu asaki. Naomon apa nainepu likae alashe lai lang'arieki ina etajeuwuo sininye nikinteru aaku ilaserema. Nikitoni aajing eseremare nikitoni aisiaisho. Naomon apa Enkai amu anyor ara duo apa oltung'ani lenyuata onyor esiai oonkaik kake metii naa isiaitin duo apa sidan enkop ang. Naomon apa Enkai ajoki nchooki esiai agira naa aanyu tabolokoki ena nikimpotoko maeu aas tiang. Naaret apa Enkai naisho orpayian obo oota olduka sapuk wholesale naa naigerr ele payian najing ele duka naiterua taa aichanuka inakata nabolo nkonyek naiteru taa taata amirr ele duka naanyorru apa ele payian oleng amu osinka lenkai otajeuwuo natajeuwuo sinanu neeku kara mwaminifu neeku kaanyorr esiai naigerr naake aanyita ake aitanyamalita ake ena kipototo Naajoki apa ele payian ore entoki naitaas naa ore entoki edukuya kayieu naashetaki enkiti aji naing'oru emplot nashetaki enkaji namook adung'u akiti tele mushaara lino paa aing'uraa tenaa kaibelekeny maisha ino. Wow! Ketii iltung'anak lootiu nejia. Ee. Najoki sawa. Ore naa kitii ena process ajo alo aing'oru duo enaashetakinyieki ena aji niroshiu ele ola lelikioroto tiatua nanu. Nikinteru aipanga alikio, ninteru alikio, ninteru alikio, ninteru alikio. Matiaki oltasat meekure atii esiai kayieu najing esiai amu kaning'ito entoki naitanyamalita tenkaraki elikioroto neshomo Enkai aiteru abol imilankoni imilankoni. Najoki oltasat hapana totona amu ore ena likioroto kairara inkera amu iko kegol ketii enyamali atua. Najoki aa naa kajo naa kaas esiai naiponya ele ola. Najo ore ena siai tenkaraki esiai elikioroto. Ore naa paajo ore ena siai nelo siinye ena aji amu kai naa eton eimu nemekure aata esiai. Neeku naa mekure aata namna naashetakinyieki ena aji naing'ua nalo. Najo naa oshi shomo elikioroto naisho orpastai apa osinka lenkai laboitare oji Reverend Muteti naisho enkiti anisa nairrita. Ore naa paisho enkiti anisa nairrita najo naa alo ore enkop ormaasai apa ina rishata meyieu naa ilewa kanisa, intomonok ake. Nainepu intomonok naapishana. Naiteru aitaa washirika. Niyau orpastai. Nayau naa orpastai. Ehe. Orpastai elikioroni. Ehe. Ore naa atii ena anisa. Kakwa duo apa ngolikinot niimayie? Ore naa. Tenkaraki adolta ajo eloito enkolong ilo odo kilani. Ashe. Ehe. Ore naa paiteru ena huduma. Ehe. Neitoki naa ninye enyamali airoshiu alang apa. Ehe. Amu ore ena huduma nemeetae fungu la kumi, nemeetae sadaka, nemiata support yoyote, neyieuni nelo esiai dukuya. Niroshiu naa osina zaidi amu miata entoki ninosie enamuke, miata eninosie enkila, miata eninosita iyie endaa. Ore apa entoki natumito kanisa ormaasai naa endaa. Amu kincho keyau naa washirika endaa amu keyier naa neyau. Nikindim aipotoi Endaa ninye ake tinakata? Endaa ninye ake. Ee. Meetae naa entoki naji nena matua tomon nena nyoo so ilikuwa ni challenge kubwa sana. Nejing naa enyamali atua enkisiayiare. Nias nyoo? Narritisho. Naa meeta naa entoki nias. Niendelea ake? Naendelea. Naendelea naa ore atii process agira aendelea naitokini aisho enkae anisa neeku nkanisani ara aata nelama kuna anisani. Neeku naa tenaipang tena anisa palo idia naa kaitumia 4 hours tenkoitoi aloito. Nemaata embaisikil nemeetae oltukutuk tapala naa iyie engarri. Niroshiu enkisiayiare naton nikiar taa ilo sil nikiar taa ilo sia nikiar taa ilo sia laa intomonok taake meetae olee iyie ake otii atua. Ore naa ninche irpayiani lormaasai naa kejo ninche ore kuna kituak niata naa akeyau anaa nchorueti mee washirika. Neeku keyaita ninche anaa ore kulo tung'anak liata mee esiai Enkai eesitae. Neeku challenge amu metii ninye oltung'ani lindim aishiraki mikimbung'i enkaina te huduma. So neeku challenge nabo sapuk oleng. Naton apa tina kop omaeu Enkai naipang'aki tenkewarie terishata muda olapa mzima. Nairriwaa enkop taata naji mile tisa. Nairriwaa naa inakop nalo inakop e mile tisa airriwai Enkai nalo aas esiai Enkai. Nalo naa aaku ore ena challenge naata netii ake inewueji amu ore enkaji naa kelaki, ilak enimanya, ilak kanisa nemetii impisai neeku enyamali sapuk oleng. Ore naa tina kop nalotu Enkai amayian naamisho. Najo naamisho maata ai toki. Miata toki. Nemeidim kanisa atanapa ormarei nemaata nanu openy toki. So neeku maisha nagol oleng. Adamu ajo ore apa orkuti orikan aare laata laishooki naa naishoo likae shore lai. Naisho oloti orika le Tanzania laa keshet Tanzania nitobiri metaa ishuku mibung'ata. Neeku naa tenaa iyata taata olomoni lijo iyie naa ninche naa kincho metotonie kake ilak ilak naake neeku eeta eningarakino. Kake eya naa ore itonita neshukunye olorika pegira aiting'ie aikonji neshuko ele orika aibung'a. Ore naa peibung'a neeku flat niira siiyie tenkop. Nejia naa apa etiu olorika laata. Neeku naa eya naata duo ilomon amu kiponu aajo maape enkaji orpastai. Ore naa etonita mushirika ashu orpayian le kanisa ashu entasat e kanisa neshuko ele orika lai amu ilo orika naa apa aata. Ra! Naitoki naa aomon msamaha ajoki entapalikiaki amu ninye naata nemabaiki olorika metaa maidim ashomo ainyiang'u osidai otonieki. Neeku ore apa challenge sapuk oleng natodua te maisha naa enkironyata aisinanisho. Najifunza apa entoki nabo eyieu maisha eng'iriata amu ore eng'iriata naa ninye nikintaanyu entaisere. Naomon apa Enkai naton ang'iri naton doi naas esiai ometagolo doi omatejo ebaiki ometaa doi kayieu najo ena anasa natii nagol ebaiki naa ninye megira enkisiayiare aipenyaa amu eitu naa kimpenya netii maisha engoloto so mikiata namna nikidumunye ate ashu nikimpenya tena maisha. Nirony iyiook enkironyata sapuk oleng. Kake ore elikioroto nikiata naa sidai amu elikioroto pure nening'ito iltung'anak aajo sidai kake kitii iyiook maisha e abori kiasi naa nyor duo naaji enipuo iyiook tedukuya teidie kilikio kake ming'uar pelotu enikitii. Omatoomono naa oshi Enkai najoki Enkai nchooki maipang'a tena anasa, nchooki maipang'a peyie aing'uraa enaa katum ai wueji sidai naidim ataasie esiai Enkai amu adolta apa anaa labda ebaiki naa olarrabal otii enkanasa laagira aitanyamal vitu kama hizo. Ore naa atanape narreten ormarei lai nanapa peyie kitum aipang'a nikindipa ore apa enkiti anisa nikiata nai hand over likae payian naishoo naa apa likae sinka lenkai. Imeisha? Pole jamani. Ehe, niendelea ni hand over kanisa. Nai hand over kanisa ayieu naa apa naidurr aipang alo ayieu apa nalo Manga town. Ashomo apa naipeleleza natum hall entumo ashu ibada. Neeku ore ewueji naing'orr naa ewueji namany nanu. Nelotu erishata nataa kigira aajo ebaiki naa ore tiatua katikati ele apa ekidurrita. Ore kitii ina harakati nairorie oshi Enkai saa tomon obo egira akenyu. Naajoki Enkai milo tena anasa. Kaisho ewuei nelala nilo aipot ajo Rehoboth. Ah, ore apa nkera ainei natipika apa ilo tau lenkipang'ata enkanasa. Neeku meekure etii ena anasa nikimanya iltauja lenye. Kulingana o challenges nikiimaitie nikidol anaa ebaiki naa enikimpang niking'ataa. Kumbe neming'ataroyu naadi entoki amu mpaka paa Enkai ake naiwuang'ie. Ah, ore taa tina rishata pairorie Enkai nainyototo.